ព្រះយ៉ាងនេះដែរចុះតម្រង់តែអាត្មាអញដែរមិនមានរិទ្ធក្នុងខ្លួនសោះនោះតើអាងអីឃើញទេនឹងយ៉ាងអីអាងឡានណាអាងឡានហ្នឹងលឿនមែនហើយប៉ុន្តែបើបុកគ្នាណាអាងអីទៀតអាងចូលពេទ្យចូលមិនទាន់ស្លាប់ណាហ្នឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអម្ចាស់ព្រះអង្គបានទៅដល់សាលព្រឹករបស់ពួកមលក្សត្រហ្នឹងឯងតែជាដែនដីនៃក្រុងកុសិនារៈ នៅក្នុងទីនោះមានរោងសម្រាប់កាយមួយនៅចិត្តនឹងឯងព្រះអង្គបានឲ្យព្រះអានន្ទរៀបចំកម្រាលសង្ឃដីបួនជាន់ដាក់ទំនេកឲ្យមានទំនេកនឹងទៅទិសខាងជើងនៅលើកូនក្រេតូចមួយហេតុម៉េចខំស្រាវជ្រាវដែរដែលលើចាស់ចាស់និយាយគ្នាតតគ្នាថាដែលព្រះអង្គទៅបរិណិព្វានកន្លែងហ្នឹងបរិណិព្វានលើថ្មហ្នឹងមកអំពីមានបាបកម្មថាដោតឆ្លើង ไอ้กวดเชอร์ปีไอ้เชอร์นั่งไอ้ไปคลายตัวเจียดามแรงไอ้เชลิ้งนั่งไปคลายตัวเจียดทมอนั่งจังอัดเมียนเคยได้เหยียดยอมไหมในขนมปีปลาทะเลโกนเกรย์ไปอมตุ่มเลยเกรย์ไปตุ่มเลยทมอได้รถอันเนี้ยเนี้ยกู้กับนู้กู้ทมอได้วันนี้ขนมปีได้เกรย์เลยเกรย์เต้นั่งให้ไปยังเรียนนึกน้องบารมัตถุเวรติดชะบักเตี้ยได้น่ะ บารมัตถุยังเรียนเหมือนยังศักษาเหมือนสมบัติแต่เมียนเรื่องเด็ดเตียนคลาสถามเมียนสักคลายมาเชี่ยมนุษย์โดยเชี่ยวเชี่ยวสักกินอะไรทำมนุษย์คลายมาเชี่ยปีสว่าสวัยมาสวัยกี่ฮัสวัยเนาะอันนั้นผู้เป็นเชี่ยวสักกี่ท่าตามปิ้นจีวัตยังได้รู้ในนี้ตามพระอภิธรรมเป็นเมียนตำนานแต่ได้สันทิเมียนเผ่าแวงเมียนเจ้าเตะเห็นไหม เมียนเผ่าแวงเนี่ยประเดี๋ยวสันที่ดาวจัดนะเผ่าแวงระสาพบเจ็ดกับนัดดาวจัดนุ๊กจังพลักปีได้แต่ชานเตอร์มนุ๊กเวทต้นแต่เจาะแต่ชันสมบัยแต่เนื้อขนมประสาสนานี่เมียนการสมได้อย่างปีพร้อมคลายมือจิตใสใสคลายตัวจิตพร้อมกับปิดปนท้ายเวอเมียนโดเผ่าแวงปีมนุ๊กตัวชาเต้เวเนื้อแต่มนุ๊กแต่ดาวนั่งกรันหาเมื่อพร้อมจังเตอร์ ปานามีนาโกซาลคลังเตอร์ก็คลายตัวจิตใสโดยในอโกซาลจังหรือก็อุปตาวฟินอย่างเนี้ยกะมนุษย์เดียนเพดปีแต่ถ้าเอาคลายปีชัดตัวจิตมนุษย์หรือก็มนุษย์คลายตัวจิตสัตว์ในไอ้เวทต้นแต่ปโดเผ่าแวงหรือยังเชียร์ไปยังศักดิ์ศรีทัวปองเตอร์สัตว์เดรัจฉานคือประเดี๋ยวสามเทิดได้อาเหตุกะวิบากนะอาเหตุกะวิบากจำในมนุษย์ อาเหตุกะวิบากได้ตายเชียอาเหตุกะกุศลวิบากนั่งสาเหตุกะกุศลวิบากนะอัตเมียนจะลกจะลำเคลียร์เลยเหมือนนกคือประเดี๋ยวสันที่ดอยพอลในกุศลละกัมนะดอยเจ็ดนั่งดอยเจ็ดนั่งเชียร์พอลระบอกุศลละกัมไออาบายอย่าพุ่งสมบัยแก่กัดอย่ากรุดสนักเนี่ยสนักกรุดไอเดี๋ยวเมียนเร็ดนั่งก็ประเดี๋ยวสันที่ดอยอาเหตุกะกุศลวิบากได้นั่งเวอัตเมียนจะลกจะลำเต้บอระมัตถุนั่ง บอระมัดแท้นั่งโดยในถามมันวุบประดับมันวุบประดับนั่งเวียดเมียนคลายแต่เจ็บปากการะดัตเตเต้นะนั่งให้ยังศักษาตัวยังเชื่อพระองค์หรือก็เชื่อมนุษย์เมียนกันแล้วนั่งยังศักษาตัวให้ยังสังเกตเห็นได้ตัวในประตูนั่งเปิดประกอบหรือก็เหมือนเมียนนะนั่งให้ในขนมกาเดชเลิงไอ้คลายตัวเจ็บทมอไอ้นี่เวียดเหมือนเมียนเลย นะครูกาการลังจิตเชิงได้เวียนเหมือนเมนกาลังอัมปีอุตโตแต่มายางเอ๋เวียนเมียนกรรมมาจะรูปผ่องแดงนั่งจังไงให้การนะกรรมมาจะรูปนั่งเวรลดตื้อเวรลอยไปอ้อจีเวตันตรีรูปแต่แท้กรรมมาจะรูปแต่การวีกรรมนั่งหายเวตเราจะใบเคลียร์ชัดเมียนจีวัดนั่งยังมันลงยังโดยเคลียร์ยังรูปแต่การตำแนลแต่สันเทนั่งคือรูปแต่การอัมปีกรรมไอ้กรรมนั่งเวรพอดาลเอาไอ้แต่มาขณะนั่งเองผลตอบมาเราเมียน เราเมียนจีวิตรูแทรซาเห็นไหมเราแต่อ้อจีวิตรูแทรซาให้เวียนตังเราหมอมไอเตียดเวตรูห้าวเวตรูใบเคลียเวตรูใต้วิเนหอนดอระเทียนเต้นั่งบัสันจิตเชลิ้งนั่งเจ็ดคลายมือจิตหมอบ้านจังเปรตสมาสังพุทธบัดโบจีได้ตกรูปตั้งมูลเลยคลายมือจิตหมอตั้งเตียงตัวยังโบจีดอระไงเต้นั่งจังเวียนจังบัดโบจีถวย คนแต่ตามเปิดนู้นเวียนมันอาชาแต่น่าคลายจิตเดียดหม้อไอ้รบไปเจียดเปิดประกอบนั่งบอกอดปุ้ยเวียนได้ดอกกาดนั่งอดเมียนปุ้ยพังเตยเจียเตยเจียดดาวเมียนสลักเมียนคลายเมียนกายนะเชื่อต่ำดาวเตะดาวเชิงสองไอ้ดอกเตยเหม่งกาเวียนเหม่งกาเต้นะ
nó không can đâu anh về đã phải ông tôm hai nâng bàn ao dầu ba chấm bùa vịt họ xong thằng lại chờ nè hay còn tại tôm chỉ lợp trong cày và ông thằng anh chẳng thả anh nói nè cho cày nơi sang thể đây buồn cho nơi đặt hà quật nâng tôm chỉ lợp trong cày còn tại phải ông tôm hai đam xa là bậc tiền cư nâng anh gọi bàn bình chân nộp ca chia ca là bộc hà ca khó về lia tăng bị cô rồi hô đau trong nâng anh chân ca hơi đắt chút rồi đây mà lời bà rồi mà sạch sạch đà tiền ca mặt tia rồi vẹn có thuyện mọc bị ấy đó ạ cách rồi đây lời bà vô ra cây rồi bà rồi ông tiền bục ca tập rồi bà tê và đá có bàn thuyện cho bị ạ cách đần trầy tập chùm riêng tập có bàn loan lư lan cực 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 rên thơ chẳng lại để miên sập hiệp thông ở đá có phóc chân chụp ca đọc lan bài xa chia bộc hà chẳng lại bồ chia bà sạch đầy rạng rồi bà sạch mà sạm quật bà ông thở ban miên ưu tiên ở bia cha lan thả mà nê là nón đam xa là bực tiền cư ban bình chân nộp ca khóc ca bồ chia tạch hạ quật tiền ca mất tê rồi vẹn ca khlâm chan rồi bà phụ tê vật đà bàn thả lẽ cho ai đo ạc cách đầm bây bồ chia tạch hạ quật tiền chùm riêng tập tiền đoàn trầy tập của ban bồ chia tạch hạ quật mình đi là non, phần tay tạ thà cuột mình rọp thả, cuột bò để sạch bàn bồ chia tạ thà cuột đòi hai trăm tạ bồ chia dặn đi lại, vô khâu ở non tạ, thì khẩu về, thì khẩu này về, ô ba sẽ cào về, ô ba sẽ cà về, mình đi là non, lực cực na tạ, thì khẩu ở đây, thì khẩu này ở đây, ô ba sọ ở đây, ô ba sẽ cà ở đây, nè. Vô khao ảnh ảnh tiện vì khẩu đây, vì khẩu này cái đấy vì khẩu ở ba sọ cái đấy, ở ba sẽ cả cái đấy sạc cả đầu tệ cửa rụ cả đầu tệ miền này tệ niệm thăm miền được thăm mà bạn ấy bàn nào chỉ nẹ và bứt nâu thô đó xong cô đó thô nè, xa mấy chấp bạn ấy bàn nào chỉ nẹ và bứt đau sĩ đấy cao cây ăn được thăm mà cha đấy và bứt tàn thô dịp rào cả đấy sạc cả đầu tệ cửa rụ cả đầu tệ miền này tệ bơ chê tệ bạ ra mà dẹ bơ chê dẹ bộ côn nốt tớp chứ mô thả bồ chia nơi tật hạ quật đào ấy ca bồ chia đỏ đồng tạc ma tệ hà non tệ thầm miên đồ thầm ma bà đề bàn nào xa mây chấp bà đề bàn nào an đồ thầm ma cha rệ an đồ thầm ma cha rệ nào tệ ê văn hệ vô à non tệ sắc khẻ tạp tiền mà đây là non vô hát được chứ nó bò rỉ sạch nông sạch nà ní cọp bây sạch xa thả phụ dương nâng non khne propret nơ thua đa sâm cô đa thua prote bát đai sĩ đầy cọc crang propret tang thua chế propa đầy nẹt tang lại cọc bay sắc xa dẫn đi cho nâng phía nâng nhận nhóm sẽ đạp chân tư cùng bằng ông chất mọc tha chế phía đã bọt mà ê bằng ông thả prét xa mát xa mát cầm phong tay phô chỉ mỗi nhiệt nhóm phụt bò để sát phụt mà nếu có răng thể nông phía ở bò phụt ấn một thần đánh pháp tay phần đọc tê hay có cầm xong say thả phía nê có răng tay chỉ phía ở bò nẹ pra chết tới sự xê to to khá mình đổi chân học lại bởi dân ban sắc xa nơi phụt bò thần kia dân ý cử dân ban đâm cho bác thả ta bọc phụt bò phụt nà đại nông khá phụt thần kia dân ý túc phụt thua ở bò phụt đồng minh phụt hiện lúc cứ sắp tay chỉ phía ở hòn đằng ớt sự kiện dẫn đến lớp tì mũi cứ nở pe đan của Phật Thích Na còn lòng tự bàn bày khai đại niệm Phật Ma Ha Ca Sắc Bát Thế Chi Bát Thiên miền Phật Ốp Lấy chỉ nè riệp rập bẩm pi Phật Vị Này miền Phật Anan chỉ nè đắc sai nơi Phật Sơn năng áp bị thầm năng sự kiện dẫn đến lớp tì phi cứ nở pe để Phật Thích Na còn lòng tự bàn chiêm rồi chấm nở không Phật Sắc Cải tì rồi mà rồi chấm cứ nở không cản đó đại cao là hoàn bàn cản là không Phật Thích Na năng hay sáng kia dẫn đến lực tỷ bấy cứ nợ nông rạch chạc này của bà thầm về sao đòi miên bệnh mốc lý quốc tạ tế sự thê ra chìa bệnh thiên để chìa bệnh ở hôn nông xa mai nước nông quốc xạ cả rai tì rồi sàn sập rạm chân nặng sáng kia dẫn đến lực tỷ bệnh tỷ buồn nơi bà tế Sri Lanka nơi tâm bệnh bệnh tiếp đòi miên bệnh mà hình đã thê chìa bệnh thiên sức tế chìa bệnh ở hôn chẳng ốc còn tế bổng ngô của thua nâng anh một thần đánh xa chìa thầm mấy mình miên lực khoác bệnh tích bệnh tụi xa lai
năng sừng kia chỉ lực tì phạm cư nữ à lên nạ lô cạ vi hìa à lô cạ lên nạ vi hìa đại sắp tay chìa prea ra hôn nông khía chọn phong lực nông cả nút bàn cha túc nực nông cầm pi sạch ra sạch rịch năng nô lực tì phạm nà thầy lực tì phạm mùi đại prea quốc thật khô xa cha chìa đại lô chìa chôn chìa đình đía tư chùm lông prea quốc thật vẹ chân nạ pi và tê xây lăng ca nâng ấy một chìa phía xa bà lấy rồ hô đôi tài nạ prea mà dân ai sắc xa chân nô phía xa bà lấy prea ở dân bàn sắc xa bàn riêng sốt đôi sập thầy đi tên cầm pi prea tạc cả tha có đôi khía đa nâng dân cầm nông khía này dây thả con tay chìa pia nạ prea sợ xì màu nên dân mình ban sắc xa dân để dân chân nó mà miền tốt luôn anh đôi mình đăng luôn nếu cứ chỉ ca sừng sống nơi ạ chia say mình ao chua bà ông to từ tiền nâng ai nơi phê đã bà ông muốn bà đại nập biến có bà ông ban sầm đánh phạm hơi thả mình yêu bị khọ thằng lại mà ha bà tên buôn có nẹ thằng lại có bây sắc xa cho thả tì mùi nẹ thằng lại bà ban sẽ đắp nơi ở vạt trong sầm nẹ này bị khọ nà bị khọ nụ có bây bôl thả nhưng cả nà bạn sẽ đáp nợ phiền ní ông phí bác sẵn á xăm phút tôn thả ní chìa thù, ní chìa vị ní xung bàn lư đôi chân này cả đời nẹ tặng lại cầm toàn trẻ ô hỏi có cầm toàn áo ham khót nơi việt tẹo rồi bọc nẹ nục nâng tại nẹ tặng lại có bây sắc xa có bây tình tình ở chăm hay tiêm toát nơi khăn ông phía vị ní phóng nơi khăn ông phía sốt phóng bởi bàn khơn cho bác thả phía nục miền nước non bền vì nơi phong miền nước non bờ sốt phong nẹt tầng lái cọp bay phơi tục non chặt thả nô chỉ phê ở bờ bền sầm á sầm quất quất bạc cọp bên cọp bay sặc sà dục cho tai ba mình đôi chân té cọp bay lép băng chào chỉnh nâng môn đừng chưa môn đừng tháng bờ ông ấy sặc sà sân bờ ông ấy snap sân bờ ông ấy bị cha rồi na sân còn tai dân mình tổng ban sặc sà phong dân ác an thay vì dần nít vì dần lúc mình toàn bàn trầm trừ nô tê đôi chị phê cho bà dân nhận nhau mấy phê chơ na để dân mình toàn thlọc bò đi phốt dân khơi đoàn chị lớp đồng bốn dân mình ai viên đi chay thật phê chơ nút miền phụ miền ruột chiệt chu miền ruột chiệt là viên miền chiệt phô lấy dân này dân mình ai phần màn bàn trâm tế khơi đợi phê bàn lại chuyên khan miền khơi phô là ô có mình toàn ai cho nằm mất thầm miền miền ruột chiệt và em chẳng anh được đà việc tôi sẽ vô ảnh đạt năng tục lụa mơ tập đăng dân nam minh được nông bởi sạch nà rồi bỏ dân có thể đôi khí đôi chứ ra anh cứ dân cho chất cổ lê mơ tài tự lơ nẹ cổ rục bạc để bạc bỏ nó tại dân mình sau ban chỉ dốc chất tục đắc từng kê tình nịch phụt thở vệ cho nà ở ban bích bạc cật đôi chứ này hơi ca ôi tầm lấy rồi mình khóc chá ca bích mình trăm trâu tự lơ ca bích lại nâng xong bây bỏ ông có bỏ ông mình ôi chưa phliêm phliêm đa nâng bác sản xuất cho ông mà cha của ông trông trắc chứ mùi nâng vì khó tặng lại đòi miên sự kỳ đây chỉ át nâng nông cầm phi mà hà bà đại đập biên ở sâu nâng chỉ bị sáng nâng sớt sản xuất thích bằng nhà nâng lùm đáp đô anh bác sản xuất miên sự đây sọc sắc xuống tụt tông tạ đọc phía dung nâng nâng xà la sầm rạp cài nâng bác sản xuất bác sản xuất bác sản xuất bác sản xuất bác sản thì họ các bạn gặp tôi thả bỏ bất vả ông đã chẩm ra anh nói mình sẽ đây tục tôi chết bạn tự tông tự đọc phía dung tôi thả thả ao nở ác mà anh nơi chỉ xây khắp một cô nào lại về xa xa đa rồi bỏ anh vợ ông nâng vào đây nập biên nâu về chạp đi hai ta có bây ban nơi về xa xa đa này tiết chẩm vua ác mà anh nâng bạn bị khó nên gặp tôi chẳng tới bọn ở trời hào màu hào màu bạn bọn trạc thả nà hơi anh ấn nẹ cùng sao xào lời trái tạ thả quật lọc bạc nẹ hơi thả xong khá rồi thua thằng lấy miền ca ốc tư xôn tư chỉ thông mặt đa rồi bọn nà để miền ca cát lan hơi chỉ thông mặt đa miền ca cát lan bước bạch chay rồi bọn nụ tay tay bị nẹ phải bước tư chỉ thông mặt đa bọc quật mình cua đó ca ham khót hạ xôm cầm ai dê bì nè tư bàn lai mà đây là nòn xong kha đã thua tặng lấy miệng ca ốc tư xôn tư dần đi nẹ cọp bay ban nơi sập hiệp tiên nợ nông khăn thẹp bảo vật đi mò cầm phì nà đôi chân nè
nẹt cho Phật để bắt đôi sĩ đây mình bảo mẹ mình dư và mẹ lại nẹt nâng phương nửa tiên bẩm Phật này sĩ đây tục mình khả lại nâng ban Phật hẳn non nâng anh xua Phật đồng mềm rập thiệt hả bỏ Phật bảo ông đôi chùm ràng ta vì khóc nông sắc nàn đi cọp bay và Phật Phật để bắt đôi mặt đất chùm phu sở rây ra rồi bỏ tật hạ quật Phật tật hạ quật ban bảo ông trả thả mà nê là nón chô bị khó tặng lại cùng khó khai chùm phu xả rây ra rồi bỏ tật hạ quật ấy ná nẹ tặng lại chô không xìa diêm đôi sĩ đây mình bảo mát nhân cách rồi bỏ luôn miên chất bằng ơn từ căn bệnh nợ bên cùng lẹp bằng bảo giói luôn ai lại trừ miên bệnh nợ bên chìa ở rộng xìa diêm ở ban xìm rạch rùi chạm Phật tục chất cung tể miên cả hạp ở đây bần đất bệnh mà nạ bần đất khá tỉ dạ bần đất kể chặt chay cho cô sợi ra tạt hà cột mình khàn lại nhận nhom cột ba để sáng sẽ đáp biệt ông mới phải sợi ra rồi bắt phải ông thay phần nào tới phần tay sẽ đáp tới phải ông ham khát ham khoát thì khóc nông sắc na đi thà công rồi vô chặt chay sợi ra tạt hà cột ấy nhẹ chẳng lại cho khoan khoai nực cách rồi bắt luôn đây mình toàn chọc nâng ở chọc chọc cách ấy đây mình toàn chọc nè cách ấy đây mình chọn chọc nó đang cách ấy cách ấy thuộc tê hèm ấy à, sao là sẽ cách nát sao là sẽ cách cách lẹt băng cái lẹt tua này tê sầm khăn rồi ba phải chết nó cứ lẹt cái lẹt nè cách nó miền đọc của muối nè chạy từ tam on mẹ tới nó không sao ta phải từ mẹ buồn sẽ từ tia buồn hay là kia buồn hay là hạt buồn nè ấy chạy từ tam ở đây sạch chạy nâng nè nồng mẹ muối nè cầm miền cạch buôn để trời thuế cứ và ở nhà tập ở cạch cạch cua cầm nọt đăng nơi túc cả sạch chát và hà tập ở cạch cạch cua lẹt băng nơi túc cả sầm một thì giả sạch chát phê về tập ở cạch sạch chỉ ca tập ở cạch cạch cua cầm nọt đăng nơi bền đập tiến phê về tập ở cạch cạch cua chầm ra nơi ở đây giờ mẹ ông bầm bầy bạc cả cạch nâng cứ chỉ cạch đại phê sầm a sang quất phở ông trung đại phê đăng thản nẹt tầng lái công mô rồi vun chặt chay giờ đây ra rồi bắt tha quất ấy nẹt tầng lái cọp bay để khoa khoai nơi cách chỗ bọc luôn đây mình toàn chọc ở chọc cho ở chọc cho nẹ tầng lại một nơi phải giỏi nát cho tiên dục nơi phải giỏi nơi bàn xâm ra cho ai sẽ đây ra là bọc thật hạ quật ní cung miên cả hạp ở đây bằng đất khai thì dạ bằng đất bằng đất bằng đất nâng kỳ bồ chìa hai nâng ta phở ông miên sẽ đây ăn nụ cừu chẳng cô sẵn lộn nâng phần nè tơ nè hay phở non cờ ban xua tiệt hạ bọc vật phở ông đó chẳng ra ta phụ cả hạp ở đây bằng đất kia đam nâng anh cọp bay pro tệ bát đôi mặt đất chấm cô sợi ra rồi bỏ phải ông phải đam mê bậc thiện phải ông trung trang thả mà đi là nón nẹt chấm cuông kệ bôi chia nơi sợi ra rồi bỏ sạch chạ cọp bọt giằng ná phụ kế cọp bay cọp rốt bát để bát không sợi ra rồi bỏ phải sạch thả quật đôi chân học cho phải hàn nón cọp ban sạ chua tiệt thả bỏ bớt phải ông đôi chấm rán ta ca để bạn để bắt chấm phu sẽ đầy đặn này sẽ đặt chạm cọp bọt nốt cọp bay thôi dần nè rồi cọp ban prap thả cọp bay vô sầm quật mây một rung sẽ đầy đặn nâng mùi tròn hơi rung đôi sầm lấy mùi tròn hơi rung đôi sầm quật mây tiện rung đặc biệt đi oh còn nát mây nâng pram rồi cù nâng trả nó nát pram rồi cù đang chụp bản nè từ thế thấy ca bờ rung hơi dần đi tầm quan nực nông mà chụp mì nàng mà chú nâng đà tầm quan sẽ đầy ra rồi bỏ sẽ đặt chạm cọp bọt nâng cứ kỳ thưa ông tìm mi ai bây giờ mà sang quốc có thể đôi chân học đà nàng riêng ra nên trong cả nhà tham thiền mình ban riệp rập mau ở ban chọc sọc cọp tê nè hay nô pe để bảo ông muốn nâng phải đặt tiền nâng anh bảo ông ban sửa sao bây giờ non nè sửa sao non chưa nè nàng sửa sao thả mình đi làm mình đi thì khó chẳng lại anh non chia bản đất áp ariyat phu tạ thua cứ thua đã chấm lại ó cha miền được nông pre anh non đang ai buôn praka tin mui cứ thả phu bị khóc đại châu tự rok anh non hời rồi mấy miền chất tri o ri ri pro ban sập một pịa chỉ cu chỉ ti ri ri pịa chỉ ti po nợ thua nè đại châu tư đại chi bị khóc nô ca bởi ri ri tre o chấm phu phê sát ở bờ non hải mình tuân đừng ban cha ai phong anh non có nghiêm từ anh ấy đâu chỉ đây thả sẽ đáp thua anh non mình chết thôi
Snap mình chơi ở chất. Còn phong thì snap snap nó là non của lúc chụp tới tên tên mình toàn ở chất. Và cái tìm cứ chụp phong vì khẩu này chẳng lại để chô tờ rốt ở non. Cái để ban bởi sài rẽ tệ hơi, ban snap nó thua rồi bỏ ở non. Còn phong thì chỉ đặt là trích ô rì rì. Mình toàn chẳng ở chất phong ở non của nghiệm tư. Phụ ở ba sọ có thể đôi khi ca bởi chô tục. Rồi bà non hơi, rồi mình ban snap nợ bê chìa thua. Bạn trích ô rì rì mình toàn thằng ô chất phóng. Anh non có nghiệm tư. Phụ ô ba sĩ ca. Ca bởi chô tổ rốt anh non. Bạn được đây trích ô rì rì không chất. Bạn riêng trích ra là phía sách ở bỏ anh non. Còn phụng tử trích ra là trích ô rì rì mình toàn thằng ô chất. Anh non có nghiệm tư. Mình yêu bị khó thằng lại. Anh non miên sĩ đây ô cha buôn giang đi ảnh. Mình yêu bị khó thằng lại. Phía sâm a sâm phút nộp nông ở tây tạ ca. Chân quần na, miên bà man quần na. Úc bà thạ, rô bọc bà sàm a sàm phút chẳng ọc núc. Có miên sập hiệp dàng ni, miên cầm rưu dàng ni. Đô chì à non rô bọc tạ thạ phút đai. Mình đi làm vị khọ chẳng lại. Bà sàm a sàm phút đai nâng miên mốc nực nông ca là nạ khút. Chân quần na, miên bà man quần na. Úc bà thạ, cứ vị khọ chì ốc bà thạ rô bọc vị. Bà sàm a sàm phút chẳng ọc núc. Có miên sập hiệp dàng ni. Mình cũng rưu dẫn đi ấy, đôi chứ anh non là bỏ thật hạ cuộc đa. Mình yêu bị khó tặng lại, anh non chứ nẹ prai, anh non chứ bẩn đích, anh non score nó cao cu đã chôn một rô thật hạ cuộc. Anh non đăng nó phê về liên đã bị khó này có bây chôn một rô thật hạ cuộc. Anh non bạn đăng phê để phụ bị khó này chôn một rô thật hạ cuộc. Đăng phê về liên để trao bà sợ chôn một căn thật hạ cuộc. Rưu có phê đã bộ bà sẽ ca chôn một rô thật hạ cuộc. Score nó phê về liên đã bởi chia chôn một con thật hạ cuộc. Anh non, con nó phê về liên đại phụ, đây là thay chô một con thật hạ quật. Nâng, rồi ông ban trang chỉ môi nâng anh non tiết hạ, mà nên là non. Bọn để nhạc ban phơ hơi mình tịch lại. Nhạc chô không prang prang cho. Mình vô còn mạng lại, nhạc nâng phơ nó ti rùm lốt túc, mình khẳng lại. Mà nên là non. Ban hơi, xịt đây sọc sao rồi bọt nhạc nốt. Nhạc ban phơ nó cai dạc cam, chúng phụ thật hạ quật, mình miên chùm đại tí. Nè, bàn phơ nơi với chạy căm. Chúng phụ thật hạ quật mình miên chùm này tì. Nè, bàn phơ nơi mình đồ căm. Chúng phụ thật hạ quật mình miên chùm này tì. Nên lúc mình chạy thật định mình miên chùm này tì. Vì miên chùm này tì. Phụ mình ưu dẫn chương cá cổ rút. Tại tì chùm phụ múc. Tại khỏi múc mình cổ rút. À non mình chăng tì. Khả nông tì cũng chùm phụ múc. Nên cổ rút dàng ná. Khàng cỏi có đôi khỉa đai. Xong đây tuân phân chung phố bệnh sâm sâm phút nơi khẳng múc bảo ông nâng dàng ná. Không ca đây ở non bay tì bảo ông tới ngay ca bao rồi lực nức chung phố bảo ông cứ lớp đây xong phê hai ba nịt dây. Nên chìa ca bảo bệnh bảo bảo bệnh ở non. Mình mên lớp đây xong phê bảo ông cổ rục bảo ông tới nơi không tì chung phố múc bảo ông thế. Xong bay tệ bay tự ngay phê để tung phê để xăng bệnh sâm sâm phút nơi tư na ở non đắc ba tầm nay cơ can tư nức. Nâng sự đây chỉ đặt là chỉ môi đang phải sám sám phút năng mình mới được nông tiệt này tây nhiệt dùng ban sắc xa chiết đọt mau chỉ chia ra ơn tiệt nam một hơi ở non mọt trong chỉ vô phải sám sám phút rồ hốt năng cụ ở chỉ đặt là mình miền chỉ này phí năng tăng tại phí ở tây tại tiệt mau mà lại năng ạ nông nông ca nội anh miền phải đáp phía chưa mà nẹt mua sụp hạt tiệt sụp hạt tiệt năng anh chỉ nẹt căn sát na đất tây quần tay đòi ở bạn này say ban run tràn mau chế phải ban lư nè đợt tây sờ sa làm việc con bè sầm á sam quất chọn máu nâng cởi du hai đai quần tay đòi kêu ở cha mình ao máu quần tay đòi tay ông bạn để say đòi nâng ấy lư tại bè sầm á sam quất và đây là tiền ngày nắng có kết hạ chồng ngon rồi bỏ hạt mà anh bà sinh chỉ mình tao chưa bỏ ông tên mình ai nâng đọt sai bàn lời có tờ rô su ban giờ hai rồi bỏ bỏ ông rồi bỏ luôn chồng vua bỏ ông tự đo nâng ở non ban khọt hạ mình yêu sập khọt tiệt nè cầm biệt biên bệ sám sám phật ấy, bà ông miền sập hiệp là hết là hay nè, sông bay đó nơi tên mà non mình ấy, bệ sám sám phật bà ông trung ban lưu được nó, có tra tự căn ở non thả, mình đây là non, nè cầm khọt sập khọt tẹt ấy, sập khọt tẹt đây là một số tật hạ cột nè, mình nên bầm non ở tật hạ cột lồng bạ thế, ba sập khọt tẹt số đôi sầm nô nè. Tại thà quật nâng chạy đôi xâm nô nô kê nâng ban rùi phót âm phí sẽ đầy tục mình khẳng lại. Nâng xung bay tại đồng hâm trong cơ đôi đồ bọc phía xâm xâm phút. Sát lục miên ổ bạc này xây tay mình nét có bỏ ông mình ơi bạch bòn tư đây. Nâng
Ban sụp hạt tiện nâng Grab tool chung phố Phra Sama Samput thả Bó bất bởi ông đôi chung ra Kru đã tây krai ẩm bê sạc nà ni Có ban bạch nha khuôn thả Chỉ nẹ trạc đăng Chỉ nẹ chê Chỉ mê sạc nà Đôi chân lý krun thả nê tạ bót mắt lệ cô xa Cô rả nạ ca sập bạc chỉ đau Tớ nẹ tầng ọc nụ ban trạc đăng Phật bà con rư bởi ông Rư có mình ban trạc đăng thế Rư thả ban trạc đăng khla mình ban trạc đăng khla ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ថាមនុស្សសុផតិរឿងដែលពោរណៈកសបៈជាដើមនោះបានត្រាស់ដឹងក្តីមិនបានត្រាស់ដឹងក្តីបានត្រាស់ដឹងខ្លះមិនបានត្រាស់ដឹងខ្លះក្តីហេតុនោះចូលលើកទុកសិនចុះតែអ្នកចូលស្ដាប់តថាគតចុះតថាគតនឹងសម្ដែងធម៌ដល់អ្នកសុផតិក៏ក្រាបទូលថាប្រការណាព្រះអង្គព្រះអង្គសម្ដែងថា អរិយមគ្គអង្គ8ប្រការមានក្នុងសាសនាណាសមណៈទី1ក៏មានក្នុងសាសនានោះអរិយមគ្គអង្គ8មានក្នុងសាសនាណាសមណៈទី2ក៏មានក្នុងសាសនានោះអរិយមគ្គអង្គ8មាននៅក្នុងសាសនាណាសមណៈទី3ក៏មានក្នុងសាសនានោះអរិយមគ្គអង្គ8ប្រការមាននៅក្នុងសាសនាណាសមណៈទី4ក៏មាននៅក្នុងសាសនានោះមានសុផតិ បើអរិយមគ្គមិនមានក្នុងសាសនាណាសមណៈទី1ក៏មិនមានក្នុងសាសនានោះអរិយមគ្គអង្គ8ប្រការមិនមានក្នុងសាសនានោះសាសនាណាសមណៈទី2ក៏មិនបានមាននៅក្នុងសាសនានោះអរិយមគ្គអង្គ8ប្រការមិនមានក្នុងសាសនាណាសមណៈទី3ក៏មិនមាននៅក្នុងសាសនានោះអរិយមគ្គអង្គ8ប្រការមិនមានក្នុងសាសនាណាសមណៈទី1គឺសោតតែបណ្ឌបុគ្គលសមណៈទី2គឺសកតាគាមីបុគ្គលសមណៈទី3គឺ អនាគាមីបុគ្គលសមណៈទី4គឺអរហតបុគ្គលបើមិនមានអរិយមគ្គអង្គ8ប្រការទេមានទេមានបុគ្គលសភាពហ្នឹងទេហ្នឹងញាតិញោមមានទេថាមើលអត់មានទេហ្នឹងបានព្រះអង្គសម្ដែងថាមនុស្សសុផតិអរិយមគ្គអង្គ8ប្រការគឺមានតែក្នុងសាសនានេះឯងមិនទូទៅដល់សាសនាដទៃឡើយ ហើយសមណៈទី1ក្តីទី2ក្តីទី3ក្តីទី4ក្តីក៏មានតែក្នុងសាសនានេះឯងមិនបានមាននៅក្នុងសាសនាដទៃឡើយនឹងព្រះអង្គមិនថាសាសនាណាយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែព្រះអង្គសម្ដែងពីអរិយមគ្គដែលមានប្រកបនៅក្នុងសាសនានេះតែបុគ្គលដែលមានបញ្ញាស្ដាប់ប៉ុណ្ណឹងហើយក៏បានជ្រះថ្លាអនុមោទនាបន្លឺនៅឧទានវាចាឡើងថាបើពិតព្រះដែលមានប្រភេទភាសិតរបស់ព្រះអង្គដែលបានសម្ដែងមកដោយអនេកបរិយាយភ្លឺច្បាស់ណាស់ពីរោះណាស់ ដោយជាគេត្រួតប្រតិបនៅក្នុងទីងងឹតសម្រាប់អ្នកដែលមានភ្នែកមើលឃើញដោយជាគេបើករបស់ដែលកាប់ឲ្យផ្ញើឡើងឬក៏ដោយជាគេចង្អុលផ្លូវប្រាប់មនុស្សដែលវង្វេងផ្លូវបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនទូបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គសូមដល់នៅប្រពុតផងដល់នៅប្រធោផងដល់នៅប្រសងផងជាទីពឹងទីរលឹកស្មារតីដោយជីវិតបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនទូបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គកប់3បាននៅសព្វជានិងឧបសម្បទាអំពីព្រះអង្គក្នុងពេលនេះផង បានព្រះអង្គត្រាស់ថាមនុស្សសុផតិធម្មតាអ្នកកាន់សាសនាដទៃការបើចូលមកចង់បួសក្នុងព្រះសាសនានេះក៏៣នៅបរិវេសអស់កាលបួនខែសិននឹងមានកម្រិតអញ្ចឹងណាអ្នកកាន់សាសនាដទៃព្រោះសាសនាដទៃដែលមានកំពុងជាទឹកធ្លាក់ត្រាប់តែដែលពុទ្ធសាសនាដល់ប្រការផ្សេងៗហ្នឹងការបើចង់មកបួសនៅក្នុងព្រះសាសនានេះពិខុសង្កប់៣ឲ្យនៅបរិវេស៤ខែសិន ប៉ុន្តែព្រះអង្គត្រាស់ថាប៉ុន្តែតថាគតបានជ្រាបនៅសេចក្តីផ្សេងគ្នាហើយសុសសង្សាំងលេបតេបញ្ញាការស្ដាប់ព្រះធម៌ដោយល្អរមែងបាននៅបញ្ញាសូមអនុមោទនារងចាំស្ដាប់ព្រះធម៌ជាបន្តពុទ្ធហង្សតហមមង្សង្កហង្សសរណង្កជាហាមិ